Fika ua ʻo e pō ni, ko e Miss Sustainable Tourism Development 2017. Pasipasiʻi mai, Sia ʻIlompeau ʻo Tinilau Tuʻipulotu. Uisa he ʻapi ko Toafa, he kuo lala hono ngoue kakala. Ofo ʻa e fefine toli ʻi he fanguna ʻo e hengihengi koula, ke aofaki pea mo tui siʻono kakala. Tulou, pea fakamolemole, naʻa kuo fio e kakala vale ʻi he ʻaho ʻo e fakameʻite, pea mo e ʻalo ngaholo ʻo e fakatētē. He ʻikai te u lau kakala, ka te u lau lava. ʻI he toʻoa e loto ni ʻi he umoumataha, ʻo kau ai ʻa e siʻi tuʻa ni ʻi he fakafanongo ki taumuʻa ʻi hono fataki ʻo e maʻimoa. Tau ʻeveʻeva pē he hala vuna mei he ʻapi ko ʻUtuʻone, ʻesi ʻo Siumafuaʻuta, malu ʻo e tafe mo e hala tukutonga. Longoʻanga ʻo e tateme ʻa e lupe, Loutokaiano, Fungavailahi mo e ongo Haʻangana. Ko e tauʻolunga e Miss Sustainable Tourism ʻi he efiafi ni, ko e hiva ko e Hala Vuna, hivaʻi ʻe he kalapu Hūfangaʻanga mei Haveluloto. Pasipasiʻi mai, Miss Sustainable Tourism Development, Sia ʻIlompeau ʻo Tinilau Tuʻipulotu. Mālō, mālō, fakamālō lahi atu. Ko e Miss Sustainable Tourism Development, Sia ʻi Lomipeau Tuipulotu. Mālō. Miss Sustainable Tourism is one of our local contestants who is 20 years of age, hails from the town of Maʻufanga, currently studying tourism and hospitality at the Tonga Institute of Higher Education. She is employed at Tonga Tourism Authority and loves dancing, especially, as you saw tonight, she was able to participate in our Miss Tauʻolunga.